Transmisión presenta. The Princess Noise Show con Barisapa, Mariano, Cristal De Sal, cámara con flores girando. Damas y caballeros, The Princess Noise Show. Qué bonito es tener agua y qué bonito es tenerte. Qué bonito es tener agua y qué bonito es tenerte. Hola navegantes, hoy tenemos una nueva misión para xair. Al parecer uno de los seres más conocido, requiere de tu entretenimiento. ¿Podría saber quién? Ya lo sabrás. Ten mucho cuidado, Xair. Esto no me suena bien. Ok, pero ahora tengo mucha curiosidad. Quiero saber. Es hora de transformarnos en Cristal De Sal. Hola navegantes. Mierda, ¿en dónde estoy? ¿Qué es este lugar? ¿Eres el diablo? Hola, Cristal. ¿Vas a robar mi alma? No. ¿Por qué dices eso? Eso es lo que te han hecho creer de mí, ¿no? Yo soy la luz. Yo represento la libertad. Tú verás qué haces con ella. ¿Qué quieres de mí? Por ahí leí que haces shows ardientes. Quiero ver si podrías llegar a encender este lugar. ¿Quieres ver de lo que soy capaz de hacer? Dame un micrófono y verás. Bienvenidos a mi show. Bienvenidos, navegantes. Sé que mucho mal se habla de mí, pero mírenme, aquí estoy y te vengo a presentar el show más ardiente de todo internet. The Princess Noise Show, con la actuación estelar de Cristal De Sal. Sin más preámbulos, damas y caballeros y seres interdimensionales,
Es hora del espectáculo. Estoy listo para morir otra vez. Many of times. Y esta vez cantaré muy bien. Es la última vez. Many of times. Me construyo nuevo otra vez para empezar un viaje astral. Si no me ves por la mañana, mira el sol y ve mi rostro. Si no me ves por la noche, ve la luna y ve al lago del cisne y cantemos una canción para morir sin los miedos de la vida. Empecemos de nuevo hoy en el lago del cisne. Hay que hacerlo de nuevo hoy en el lago del cisne. Un mundo nuevo hoy en el lago del cisne. Hay que hacerlo de nuevo hoy. Un mundo nuevo en el lago del cisne. Pon tus colmillos cerca de mi cuello. Debería ser yo quien tema esta vez. Vine aquí solo a conocer, sentir lo que siento yo. Es una experiencia, una experiencia, una experiencia. Hazme temerle al sol y refugiarme en la luna. En tus ojos encuentro el camino del bien y el mal. Hazme temerle al sol y refugiarme en la luna. En tus ojos encuentro el camino del bien y el mal.
experiencia, una experiencia. Este sentimiento que llevo dentro está quebrantándome todos mis huesos. Exploto, yo soy una lluvia de sangre. Caigo y bendigo todo lo que tengo. Sobra espacio en mi cuerpo. Esto que siento me está estremeciendo. Muy lejos de mí, muy lejos de mí. Como un volcán exploto yo por dentro. Como un volcán, yo soy un volcán. Corre muy lejos, te puedo quemar. Y a mis amantes les recomiendo mejor ocultarse o cenizas se hacen. No tengo la culpa, así fluyo yo. Que fluya la lava, que suba el calor. Se quema, se tosta y se quiebra. Tus manos de polvo, tus ojos destellan. Mantente vivo por dentro. Mantente vivo por dentro. Yo soy un volcán, corre muy lejos, te puedo quemar. Como un volcán, yo soy un volcán, corre muy lejos, te puedo quemar.
Captúrame con un flash. Captúrame, sé que quieres más. Tú mírame posar, adictivo te tengo. Y mírame posar. Quiero probar nuevas voces para ti. Hoy vamos a hacer algo experimental. Y no tengo miedo de que pueda pasar. Las luces son rojas y solo estamos tú y yo. Las luces son rojas y solo estamos tú y yo. Humano detrás de un lente. No sé quién eres, me da igual. Piénsame otra vez. Captura esta pose que tengo para ti, para mí, para el mundo de la red. Captúrame con un flash. Captúrame, sé que quieres más. Tú mírame posar, adictivo te tengo. Y mírame posar. Captura mi pose, para capturar mi pose. Captura mi pose, captura mi pose. My body is a weapon, a organic and magic weapon. Full of death, full of chaos, full of blood. My body is a weapon. My body is everything to me. Everything that I need. Do you want my body? Fine. Fuck. My body is a weapon. I can do everything with my body. I can do everything with my body.
La verdad, no quiero almas. Tampoco soy el culpable de la maldad humana. El mal es decisión de cada quien. Y si como humanos apuntamos más al mal que al bien, deberíamos revisarnos más internamente como individuos. ¿Realmente existo? ¿O realmente yo soy tú? El mal no está en un hombre con cuernos, está en ti. Damas y caballeros y otras entidades, el gallo. Bueno, estamos aquí en The Princess Noise Show y este es mi talento. Voy a improvisar, pues. Estamos aquí en transmisión. Estamos con otro flow. Tú sabes que yo soy otro flow. Te lo entrego con tomate, suero y arroz. Ya, mucho, porque después se emocionan y me piden y que singles en Instagram y no va a lanzar nada. Entonces pilla. Hoy te traigo una DJ sexy Samani con barizapa. Y espero que te leves a otro nivel, papá. Así que aquí te dejo con barizapa. Sí, aquí te habla el Yayo y te dejo con The Princess No Show, papá, de parte de transmisión. Se fue así, ya corta. Don't look the shadow people directly in the eyes. Get up, electronic music.
kick, bass, kick, bass, kick, bass, kick, bass, kick, bass, you like the bass? Here we go. Kick, bass. You like the bass? Kick, bass. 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 You like the bass? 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 Kick, bass. We're gonna start here with the kick and the bass. You like the kick, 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 kick. You like the bass, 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 bass. You like the kick, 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 kick. You like the bass, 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 bass. You like the kick, bass, kick, bass, kick, bass, kick, bass, kick, kick, bass, bass, kick, kick, bass, bass, kick. You like the bass? Kick, bass, kick, kick, bass. You like the bass? Here we go. Dust ya, very ballin' bastard, no hustler faster. Game maker, I knock a white bitch and break her.
knock a white bitch and break her. Pharaoh, do you copy? Standing by. Prep for dust off. We're gonna need immediate evac. Roger. On our way. Target strength about platoon size. They're closing in. Rough air ahead. We're for some job. Here's to you, buddy. Sucking my dick. Sucking my remix.
subject to your feelings. Mr. Daskar, what we need right now is a clear message to the people of this country. This message must be read in every newspaper, heard on every radio, seen on every television. This message must resound throughout the entire interlink. I want this country to realize that we stand on the edge of oblivion. I want every man, woman, and child to understand how close we are to chaos. I want everyone to remember. Shuffling. I'm running through these halls like Creado. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's so cool that I'm whipping on a ride. Let's go. I'm running through these halls like Creado. I got that
to the sound. Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling. Nos vemos, navegantes. Este fue The Princess Noise Show, de parte del equipo de transmisión. Hasta la próxima. Si llegaron hasta aquí, les comento que sus almas han sido entregadas al equipo de transmisión y la única forma de ser devueltas es dándole like a este video, comentando y compartiéndolo. Si no lo haces ya sabes lo que te espera, ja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 .